Nope. You know what I need to tell you? Urambonera zino megeri di. Zanyokose. Nope. Aha, simbona uri mugenzi wazo se. Nabyane mushobora kundakaza nkita mbateka mu kabenzi. Tubonyemo kosho se. Igitenga ibijumba byimejeje gusa. Ije wakwibwira ngo uri kukotsamo akabenzi. Tukahita tukotsamo burusheri. Urabona akagasa munyigara. Ngiye kubahuka mwumva kubi. Nahereye kare mbihore. Wasanga kakajama katakanze yuko tukangwa n'imirindi y'imbebara. Ibi byana biri karume. Nabipangiye umupangu nava hano najanjaguritse. Jesus is Lord. Ajya shango nago mukangwa n'imirindi y'imbe. Baca umugani mu Kinyarwanda utazi ubwenge ashima. Run. Umva mani muranzize se. Mukagasigara ku nzicinde cyangwa bakurisha amabere ya Suzana. Amabere ya Suzana nayo cha. Ziranjwe ndazikize. What? Yewe Keti sikumeze nk'unyanya rwimejeje mu itondo. Ariko sheri ntukarengere. Oh my days, Romo buware torí Ọlọ́run. Mo jẹ jìyà lórí. Tirirwa rusyo urimo uratereta mani. Yewe namushinuruje. Ntabwo naravukiye nduba. What? Ahubwo mani murimo muratina muze mbereke. Ariko baby ngensigaye mpanga ibintu biri sexy. Jesus! Sexy ni ibiki? What? Kumwe n'iyifuni wandaya. Ganya cyangwa uraruhinga indani nk'indaya kandi indani nk'imbabura ishyushya amabyi. Wereka tube tubikanshorinza ahubwo reka nkubwire wewe ubutumwa mama yarambwiye ati kutajya kwanika kiriya kimatoro wanyayo urabona uri burare muri kiriya kiyago. Jewe cyuka. None urumva mbwiye cyuya. Ako se garamfrey kudaprofita no zuba uruzururare mu nyanja y'inka. Ikimamba sana wapi nduru wewe.